I'll get the goods shifted. You'll have the money tomorrow. Bring it when you can. The Don knows you're good for it. See you around, Leo. Let's go. We're not done yet. Luca? Cesare? Good to meet you, Enzo. Jetzt holen wir uns die Zeitung noch. Aber wartet mal. Ja. Aha. Ich kann wieder nicht drücken jetzt. Okay. Es ist halt irgendwie alles so gesperrt, so ein bisschen. Ist ein bisschen eingeschränkt in der Aktion im Moment noch. Aber das wird schon kommen. Das ist halt jetzt schade, muss ich da irgendwie wegreiten. Ich würde jetzt so gerne die hure Zeitung noch holen da unten. Aber jetzt kommt wahrscheinlich wieder, Achtung, ich muss zu den Boys zurück, oder? Da unten ist sie. Ja. Extra Blatt. Miniatur-U-Boot. Bla bla bla. 1 von 50, hey. Geil finde ich, dass ich nicht irgendwie muss drücken oder so zum Sprinten. Und dass er auch immer sprintet und nicht irgendwie plötzlich exhausted ist oder so. Finde ich recht bequem. Finde ich gut. Extra Blattoni. See him today. No reason to hang around. Let's ride. Let's ride. How have you found today, Enzo? Yes, no problems. It's every day like this on collections. Only the good ones. Oh, falsch. Ich kann wieder da ab, also ich kann wieder so die Kurve schneiden und schneller sein als sie. Bald falsch geritten. Ja, dann müssen wir schon ein bisschen reiten. Wir überspringen das amig schon, aber ich weiß nicht, manchmal redet sie amig noch und so, oder? We'll visit the bordello. I'm married, idiota. Jetzt zum Beispiel, oder? Valentina can spare you a few more hours. Lana Mazzari. And what about you, Caruso? Though you might need a wash first. These girls will put up with a lot, but they don't go to bed with the livestock. Affanculo, Cesare. Oh, that's the spirit. Yeah! Wo reiten wir an jetzt? So, Sollten wir mal schauen, wo sind wir da eigentlich? Okay, oh, da hat's etwas. Same tomorrow. Anhalten. Geh schnell schauen. Ob wir das können holen. Nein, aber eben, wenn ich so rumreite, dann decke ich auch gerade noch so Sammelobjekte auf. Anstatt dass ich so überspringe und dann nichts finde, also nichts markieren. Dem her kann man am Anfang sicher ein bisschen rumreiten, oder? Nicht mich wundern, wie weit das Radius ist, was aufdeckt. Scheiße, Mann, beruhig dich. Aber eben sammeln, so Sammelscheiß kann ich immer noch machen. Das Ding ist halt einfach, die Dreieck-Dinger da, die Sammelteils, die kannst du halt in Geld umwandeln und das ist halt je nachdem dann, kannst du dir einen Buff ziehen, was halt das Spielerlebnis vereinfacht. Sonst irgendwelche Zeitungen und so kann ich ja immer noch holen. Aber die anderen, wo Upgrades bedeuten, macht schon Sinn, dass man die holt. So viel und schnell wie möglich. Oh. Signor Fichera, is something bothering you? Yes, you could say that. 2 nights ago, thieves came and stole my new water pump. Hundreds of lira just thrown away. I'm sorry to hear that. I pay you to protect my property, yet you do nothing. I believe Don Torrisi to be an honorable man, but it seems he is no better than these thieves. Hey, watch your mouth. Calma. Gell, bist du Our friend vorsichtig? here has a point. You can't be serious. Signor Fichera, do you know where the thieves went? How should I know? Back to the hills. Messina's bunch, if I had to guess. You might be right. We'll look into it. Messina, Messina. Das muss irgendwo da liegen, da ist es. Ja, das nehmen wir natürlich mit. Italienischer Entdecker. Ruwenzori Gebirge. Hüenli. Sorry, boys. Letting that old fool talk to you like Mi that. Scusi. Fichera is harmless, but he does have a big mouth. If we solve this problem, people will hear about it. That helps our business. If this is about sending a message, I vote we beat him blind. Only grown-ups get to vote, Cesare. Bandits, they camp up there in the hills, away from the roads. They're like rats, always hiding. They roam around from place to place. I lived up here when I was a boy. I know their haunts. Do you actually know where you are going? Sta mutu. There's a clear trail here. Besides, these briganti are creatures of habit. I have an idea where they are. Ah, whatever you say. Look here. This ruin, a good vantage spot on Fichera's farm. Let's try higher ground. Okay, eine Pizza machen. Up ahead, I see smoke. Bastardi are still there. Ja. Idiota! Now he's the rash one. Let's catch up to him before he gets himself killed. Ja, lass mich drücken. Danke. Forza! Forza, forza. Dai, dai, dai. There he is, just ahead. Let's catch up on foot. Ja, wieso? Wäre jetzt easy gegangen mit dem Pferden. Mit den Pferden, oder? Reto! You see? Es gibt Pizza, da komme ich doch gerade rein. The old farm. Es ist wirklich so am offenen Feuer, hat er dort so in irgendeinem Teig am Dingsel gewesen. Someone's here. I'd wager just who we're looking for. Pistol? Jetzt habe ich gerade huere Bock auf Pizza. Mach Ammo rein jetzt. When they stole from old man Fichera, they put their hands in the Don's pocket. We can't have that. I'll be waiting back at Fichera's place. Make sure you clean up. Die Drecksarbeit jetzt! Jetzt endlich mal ballern. Noch nie geschossen. Habe noch nie geschossen in dem Done Game. this before? Yeah, of course. I've got your back, Ja, Cesare. wie breit. Ja, okay. Wie ist jetzt das mit dem? Jetzt habe ich nämlich da wieder die Option, schau. Die immer noch schleifen da. Die Eier schleifen. Oh, hätte ich da können warten, bis es stumpf ist, ganz. Das füllt ja voll auf, hä? Okay, wir werden sehen. Schleichen wir uns da jetzt an oder gehen wir mit How do we do this? Pauken und Trompeten? You take the one Jetzt on habe the ich wieder right. Dings gewechselt. By the Kann ich das auch? I'll Okay, das take the one on the left. Got it. You take the lead. Wir schiessen jetzt gerade. Killing days really are behind you. Was sagt er? Hat er gesagt, er nehme den links oder ich soll den links Don't nehmen? lose your nerve now. Aber die könnten wir doch jetzt easy stealthen. Oder nicht? Headshot, Mann. Wir schiessen jetzt, wir haben keine Zeit. Oh shit! Ja, das ist blöd. Jetzt habe ich einfach keine Zeit gehabt. Fucking hell. Oh, die schiessen aber scharf, Mann. Wer unser Arzt, ey? Ja, das fehlt ganz. Ich habe keine Zeit gehabt, um schön zu zielen und Kopfschuss machen. Kann ich nicht dort rüber rushen? Haben wir's? Ah, dort ist noch einer. Da, du Bitch. Braucht zwar zwei Schüsse. Sì, tutto bene. You? Tutto bene. Haben wir gewonnen. Let's check Was ist, wenn ich jetzt nachlade, verliere ich die Schüsse? Nein, die verliere ich nicht. Bei meinem Magazin aber vielleicht. Ja, das sind die einzelnen Patronen. Oh. Let's go, man. Loot. Oh, da hat's Loot. Endlich mal Loot in dem Game. Ich hab noch nicht so weit. Noch nicht viel geschafft. Das erste Mal geschossen jetzt. Endlich mal schiessen. Eine willkommene Abwechslung. Dinari. Oh, that's so gold, look. Hey. Was eine da? Nimm! Ist das nicht Muni da? Ja, beruhig dich. Ich will looten. They sure have a lot of guns. What are they doing? What are they doing? Der Götter seiner Frau häufig geschäftlich unterwegs. Seine Frau bleibt mit dem Hauspersonal zurück. Villa ist ländlich abgelegen. Le ein Lebemann, ja. Der Fontanella. Das sind ja unsere Boys, oder da, die Leute. Vielleicht spät in der Nacht das Haus. Okay, die haben halt da Infos gesammelt. Them. How do I Jetzt müssen know? wir ja nicht alles lesen. Let's find that pump and get out of Das ist okay. Now this is a Nimm das serious rifle. Gewehr. Ja, ein Wetzstein. Let's see if you can handle something bigger than a pistol. Dinari. Kann ich eigentlich nur einen Verband tragen? Hä? Fliegt doch einen? Beta madre. Rudi. Bastards have been busy. Kann ich nur einen Verband mitnehmen? Ich habe ja einen. Of my own. Das ist aber low, hey. Da noch Santa Maria. Kann ich bekommen? Mach das Schärfen deiner Klinge schneller. Ja, aber das Plündern ist ja sicher das Beste, oder nicht? Das können wir nicht verschmerzen. Zuerst müssen wir looten, Troy. Bevor wir irgendetwas auflesen und bevor es irgendwie weitergeht, aus, einfach so, müssen wir looten. Nicht, dass wir es nachher irgendwie verpassen. Messina. Romina, ja. 30.000 Lire wollen's. Nächsten Sonntag im Inneren einer toten Eiche an der Oststraße. Können wir das vielleicht abgreifen, Chat? Wir haben ja jetzt die Boys gekillt. Gut, dann würde keinen Sinn machen, dass jetzt da der Brief noch rumliegt. Hä? Sollten Sie die Lehre nicht vorfinden, leichtsinnig genug sein, die Guardia anzuschalten, werden Sie Romina nie wiedersehen. Sie haben sicher verstanden, mit wem Sie es zu tun haben. Ich bin ein Mann, der zu seinem Wort steht. Das Schicksal Ihrer Tochter liegt in Ihren Händen. This Paolo Messina guy. Who is he? A notorious bandit. Ein notorious bandit. Ja, aber da könnten wir schon noch ein bisschen was mitnehmen, oder nicht? Oh, feels good. Heavy. As it should. Schade. Have more firepower. Finde die Wasserpumpe. Stimmt, die haben ja das gemuckt, hä? Gemuckt! Jetzt geht das Messer kaputt. Nicht, oder? Das habe ich immer noch. Es ist jetzt einfach stumpf. Aber fighten kann ich damit immer noch, oder? Aber jetzt kann ich so viel verflicken mit dem Wettstein. Zack, boom. Gut, dann ist es wenigstens. Also eigentlich muss man immer warten, bis es wirklich Cesare, over here. abgewetzt ist. Und zwar ganz. I found it. Da ist die Wasserpumpe. Let's get out of here then. Open up the gate. Ja, wartet's noch. Da hat sicher noch Loot. Da hat's ja noch Schmoney, oder? Was ist das? Da, nimm das. Nimm die Money mit. Ey. Was soll ich denn tun? Bestimmt Keller. Auf Dächer kommst nicht, oder? Ich weiß es halt nicht. Keller könnte es eigentlich noch sein. Kann manchmal auch an der Wand sein. Oder über der Tür, okay. Ich muss noch. Oh, Molotow, oder was hat das gehört? Oh! Granate. Wie flanken. Oh, warte mal. Die mir die schon vernetzt. Du bist aber hure mutig. Der tot. Der ist nicht tot. Oh shit! How many are there? Fucking shoot, or we're dead. Bitch, ins Maul reingeschossen. Oh Scheiße, jetzt bin ich ein bisschen weit vorne, glaub ich. In den Mund rein. Ja, bück dich genau dann, du Sohn. Haben wir's. They're coming around the back. Keep holding them Ja, wir kommen da. Darum hat es dort noch Verbände, Chat. Oh Gott, Pappe. Die sehen alle gleich aus, oder? Der hat einen Poncho an, Mann. Darum hat es Verbände und Munition gehabt. Ja, jetzt werden ihre Köpfe rasiert. Gut, dann kann ich auch einen Verband benutzen. Wo ist jetzt das Ding? Oh. Oh. So eine doppelläufige Jagdflinte. Ja, das ist nicht. Okay, wir können nicht mehr tragen. Ne? Das ist eben noch realistisch, das Game da. Hey, wo denn? Wo? Wo meinst du? Muss ich das abschiessen oder was? Damn, son! Let's fucking go, ey! Geil, Mann, merci. Ich hab's wirklich, hast du gesehen? Ich hab's wirklich nicht gesehen, verdammt. Ich bin halt da überall schauen. Ich habe vorhin nicht studiert, dass das irgendwo oben sein zum Abschiessen, Mann. Darum habe ich gar nicht geschaut. Hey, danke. Wichtig. Was ist das? Schön Repetiergewehr. Ich liebe so Gewehr in so Spielen. Ja. Sie immer so genau sind, aber das sieht der Hure. You already shot the Uri. Guy. You scared to pick him up? You already shot this guy. Ja, aber eben, ich weiss jetzt halt auch nicht. Ja, lass mich jetzt so schnell plündern, beruhig dich. This wasn't how I thought I'd end my day. You killed him. Müssen wir die jetzt im Brunnen Please give him a berühren? proper burial. Nicht, oder? It's one thing to kill a Wieso? man. Ah, save it. The dead don't care. Das ist ja voll Grundwasserverunreinigung. Will you? Sooner we get out of here, the better. Noch eine Leiche. Ja, okay, müssen wir jetzt alle verräumen, oder was? Das ist ja wild. Ah. Ja, ich hätte das fertig lesen dort. He? Das war kurz blinken gewesen, alright. Ja, auf jeden Fall merci. Nein, das. Eben, wenn ich schon da bin, oder? Ma che minchia fu, Cesare? Could be pure gold. He's got no use for it now. Sometimes there are opportunities Luca and my uncle they don't need to know about. Stays between us. Ah, va bene. All right. We better go before Luca thinks we got ourselves killed. Hey. You did good today. Müssten wir das Hemd auch so ein bisschen mehr aufmachen, oder? Die Weste müssen wir eigentlich auch aufmachen. Die sind ja da locker. Wir sind noch nicht so geschniggelt unterwegs. Wir sind einfache Leute. Oh, easy bequemer tatsächlich. Oh, er hat's zu. Oh, here they are. Good work, boys. Oh, fermo. Is this what was stolen, signore? That's all of it, grazie. Grazie mille. Don Torrisi honors his commitments. And the Don has my gratitude, of course. I'm glad Oh, da sind wir ja wieder, oder? Wo wir es nicht gefunden haben. Ist es da gewesen? Schmoney. That will be 100 lira. A what? For this? Oof. At least. So 100. I'd say that's a good deal. A damn good deal. Oh, er nimmt Knarren für. Oder auch nicht. Thank you, Signor Fichera. Fichera. We'll see you next month. Naja, ist halt blöd, aber Facitevi schifiare. Thieving bastards. Ohne uns hättest du sie gar nicht mehr, weißt du, und könntest kein Money mehr machen. Von dem her haben wir schon einen Dienst erbracht, wo man kann entlöhnen, oder? Das Familiengeschäft. 1905, ein Jahr später. Ja gut, das ist September gewesen. September. Il Barone. Schon 40 Kapitel. Schon. Ja, relativ. Geil, jetzt können wir aufhören mit dem Cliffhanger, mit dem Teaser. Why don't you get yourself a girl? Have some fun once in a while. Oh, what about Francesca from Taverna? She does this one thing. Madonna. I come to think of it, she'd be wasted on you. Minchia Cesare, smettila. They're here. Es ist so geil, Mann, ich schwöre. Raphael, Bernardo! A pleasure, as always. Quite a machine. It's a long drive from Palermo. Well, French should meet in person. Who is that? Baron Fontanella owns most of everything around here. My uncle helps him out from time to time. Isabella, Isabel. Come. Greet our guests. And him? His son, Gennaro. Only thing he loves more than money is himself. Here he comes. I have an important job for you two, so listen. It's in the Don's interest for Isabella to spend some time with the Baron's boy. He wants to see the old temple on the coast. You're to take them there. Make sure he keeps his hands to himself, eh? As if the Coglione has it in him to make a move. The Don is counting on this going well, Cesare. Be nice. Ever ridden in an automobile? It's quite a thrill on a beautiful day like this. I was hoping to take my horse. Stretch her legs. Her loss. I don't mind driving. You must be tired from the journey. Not tired enough to trust you behind the wheel. I better take a horse to keep an eye on her. Meet us at the back gate. If Gennaro can get this thing started. Keep an eye on me. You'll be lucky if you can keep up. Let's leave them to it and get their horses ready. They could be a while. Isabella! No need. Just give me a minute. Ja, aber Chat, da muss ich zuhören. I hope you don't mind missing out on the drive. And be stuck with us too. Dann haben wir das nächste Mal etwas Schönes zum Anfangen, oder? Und sind nicht irgendwie mitten in der Scheiße drin. Das ist gut. Das ist gut.